Ko ʻofi pē ʻo teʻeki ke lea mai. Lea mai ka mo lope. Sio, sio, ke ke lea mai. teuteu e tau tangata, ko e tangata tau au e ʻaho ni. Ke maau pē ʻo tau fakamaau. Mālō. ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai ʻiate au, neongo kuo pekia ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, ka te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ʻi pē ha kakano, te u mātā kia ʻEloha, ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai. Naʻe ʻikai te u haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 474 e folofola himi ke tau hiva. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻoiau he ʻofa. ʻE ʻikai te u tuēnoa, ʻoiau he ʻofa. Te ne kumi hoku hala, poupou ʻi he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga, ʻoiau he ʻofa. Ko e sipi au ʻaʻana, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ku afe mei he hala, ʻoiau he ʻofa. Naʻa ku hola ʻo mamao ka ne kumi au he vao. Kumi pō, kumi ʻaho, ʻoiau he ʻofa. ʻOi ʻete tau ki monū ni, ʻoiau he ʻofa. Ngoue lau muimui, ʻoiau he ʻofa. Inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiau he ʻofa. Kātaki meʻa ke lau ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ʻa e Tahaʻi Sihova. Tala mai, kapau ʻoku ʻikai ʻa e ʻAfiona, ko hai mo ha toe ʻotua te mau lotu ki ai? Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko ia ʻa e Failakiteli, ʻoku mau ka hoa holo ʻi he ʻaho mo e pō. Pea neongo ʻa e lahi ʻa e ngaahi faingataʻa, taumaiā ʻe lava ʻe he ngaahi faingataʻa mo ha meʻa ʻi māmani ke motuki ʻa ʻemau feohi tuʻumaʻu pea mo hoʻo ʻAfio. Te mau kei lau ʻOtua pē ki hoʻo ʻAfio. He ʻoku mau ʻilo ʻa hono koloa, kae ʻumaʻā ʻa hono tāpuaki. He ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, tala mai kapau te mau kumi ki he tumutumu ʻo e ngaahi moʻunga, ʻoku ke ʻafio pē ai. Kapau te mau keli ki lalo ki he ngataʻanga ʻo lolofonua, tala mai ʻoku ke ʻafio ai ʻe hoʻo ʻAfio. Pea kapau te mau ʻai ʻa e kapakau ʻo e pongipongi, ʻo puna ki he ngaahi ngatangataʻanga ʻo e fonua, uē, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fofonga hoʻo ʻAfio. Tala mai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ʻi he māmani ko eni te mau lava hola mo toi mei he fofonga hoʻo ʻAfio. He ko e ʻAfiona, ko e Tokaimaʻananga, ʻoku ke aoniu ʻa e meʻa kotoa pē, he ko e Vunivalu ʻa e ʻAfiona. Mau lotu, vete atu ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, mau fuesia ʻi ho fofonga mai ʻe hoʻo ʻAfio. Ke ʻoua naʻa mau fai kākā ʻemau hū mo ʻemau lotu. Ko e meʻa angahala pē kimautolu. Pea moʻoni pē talaloto kuo fai ʻe Tēvita, naʻe teʻeki ai ke mau hoko mai ki he māmani ko eni, naʻe tuituʻia kimautolu he manava ʻemau ngaahi faʻē pea mo e angahala. Ka naʻe fanauʻi pē kimautolu pea mo e hia. Ka ko ʻemau fakafetaʻi, koeʻuhi ko e hoko mai ʻa hoʻo ʻAfio, tuʻu ʻa langi pea mo hono masani, ka naʻa ke hoko mai ʻi he kolosi Kalevale, fai ai homau fakakoloa, pea ʻapaʻapangofua ai kimautolu lauvale ni, ke fai atu ʻemau feilaulau fakafetaʻi ko eni ki hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau fakafetaʻi he ʻaho ko eni, ko ʻemau aʻusia e ongo tāpuaki ʻo e moʻui pea mo e mate ʻi he ʻaho ko eni. Tala mai ko e tāpuaki ʻo e moʻui, kuo ke fai ʻaki homau fakakoloa ʻi he ʻaho ko eni. Ko e tāpuaki ʻo e mate ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e faʻē ko eni. Ka ko e moʻui mo e mate, ʻoku kei fakaleveleva ai pē ʻa hoʻo ʻAfio. He ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua te hangē ko e ʻOtua koe, ke tuku ʻene moʻui ko ke mole koeʻuhi ko kimautolu. Ko e ʻaho ni, ʻoku meʻa mai ʻa houʻeiki, mau kātoa ʻi heni, kae ʻumaʻā ʻa haʻa matāpule, kātoa ki Haʻa Havea Lahi, ko e koloa ʻo e ʻaho ko eni, meʻa heni ʻa e tangataʻeiki faifekau sea, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau, ʻa e sētuata pea pehē ki he fāmili, koeʻuhi ko e mālali e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Pea ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi. Ko e ʻaho ke fai ai ʻemau tuku kolōlia, ʻemau manatu ʻofa ki he moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ko e faʻē ko eni hangē ko ʻemau ongona, ko hono talanoa ki he faʻē fita. Tala mai ʻoku mohe tuai, ka ʻoku ʻā vave. Ko ʻene koto hifo ʻi he kaupoʻuli e pō ko e fakaʻānaua ki ha meʻa ʻe ʻinasi ai siʻono kiʻi fāmili. Pea ʻoku ʻikai ke ne hanga ke tuku noa ai hano taimi ke mole, nofo pē ke fakakaukau ʻi ha lelei. Tala mai ko e nima ko ē ʻoku ʻi he tuʻunga mo nima ko ē ʻi he mīsini filofilo, ko e ongo nima ai pē ko ia naʻe fai ʻaki ʻa e ʻofa. Ko e talanoa ia ki he faʻē ko eni, ʻoku mau ongona he ngaahi manatu melie. Ko e nima ko ē naʻe fai ʻaki ʻene touʻanga, neongo ʻene kei finemui pē, ka naʻa ne hoko ko e faʻē, koeʻuhi ko hono fatongia ki he husepāniti, ki he tamai ko eni. Fakakakato ʻa hono ngaahi fatongia. Ko e nima ia ʻo e kaunanga ko eni, ko e nima ʻe taha naʻe fai ʻaki hono toko faitokoni ʻi he fanga tuongaʻane. Ko e nima tatau ai pē ko ia naʻe holoholoʻi ʻaki e loʻimata ʻo Mele Tonga, ʻApitonga pea pehē kia Neo. siʻono fanga tehina. He naʻa ke ui pē ʻa e faʻē ko eni. Pea ʻomi pē ke lahi e fāmili. Koeʻuhi ko e ngafa fatongia ke tongia. Pea neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai hano ua ʻi hala ʻi he talavou mo e finemui. Ka naʻa ke ui pē koe ʻa e tokotaha ko eni maʻate kimautolu ke fai ai ʻa e fakakoloa. Pea neongo naʻe fai mai ʻa e fononga pea maʻu husepāniti, pea fakakoloa ʻaki ʻa e fānau, ka ʻi he taimi tatau pē kei tauhi pē ʻa hono fatongia. ʻI he fanga tuongaʻane ki he tamai, kae ʻumaʻā siʻi fanga fototehina ko eni. Pea ko e ʻaho ni ʻoku mau ʻau kau mai, he ʻoku mau taʻimālie ʻi he ʻaho ko eni. Mau laka fielaka ʻi he ʻaho ko eni. He naʻe ʻikai fai fakalouhi mo fisengāue ʻa e faʻē ko eni kiate kimautolu. Taʻimālie ai ʻa e tamai ko eni. Taʻimālie e fanga tuongaʻane kae ʻumaʻā siʻi fanga fototehina. Taʻimālie ʻa e husepāniti kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Pea ʻoku taʻimālie e fanga makapuna. Pea ʻilonga pē ʻa e faʻē ia ko eni ʻe Hoʻofio. Hangē ko ʻemau ongona ʻi he ngaahi manatu melie. Ka fai ʻa ʻahia atu ki hono ʻapi, ʻikai te ne tuku ke mole noa ha taimi. ʻOku fai pē talanoa mo haka ki hē, haka ki hē, koeʻuhi ko hono fatongia. Pea ko e ʻaho ni ʻe Hoʻofio kuo ke ui atu ʻa e faʻē ko eni. Ka ʻikai lava ke tanu pea ngalo ʻa e ngāue ʻa e faʻē ko eni. ʻAho ni ʻe Hoʻofio mau fakamālō atu ki Hoʻofio. Mālō ʻemau faʻē tōnunga. Mālō ʻemau faʻē, mau akonekina maʻate kimautolu. Ka ko e ʻaho ni, kuo ke ui atu ʻa e faʻē ko eni. ʻOku fiemaʻu pē ʻe he fanga fototehina ke ʻi ai ha ʻēleni ʻiate kinautolu. ʻOku fiemaʻu pē ʻa Viola ke tongia e fatongia ʻa e faʻē ko eni. ʻI ʻapi, kae ʻumaʻā ʻi he siasi pea ʻi he feituʻu kotoa pē. ʻEiki, ʻoku mau lotu atu, fakamālō atu ʻemau faʻē tōnunga maʻate kimautolu. Taʻimālie ai ʻa e siasi, talu e fengāueʻaki, meʻa mai ʻa e faʻē ko eni, fai e kaungāngāue. Teʻeki ai ke mau mamata ʻoku tuʻu ʻi falelotu, kei ʻi ai hano leʻo ai, mole ke mamaʻo. Ko e leʻo ngāue ʻa e faʻē ko eni, ko e ngāue pē mei tuʻa puipui. ʻAho ni mau fakamālō lahi atu ʻemau faʻē ko eni. Mau lotu atu tokoni kimautolu, ʻoua naʻa faifai pea ngalo ʻiate kimautolu ʻi fua fatongia ʻa e faʻē ko eni. Mau lotu atu tāpuaki mai Hoʻofio, tāpuaki mai ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu, tāpuaki mai husepāniti kae ʻumaʻā Viola pea pehē kia ʻOueni mo e toenga e fānau, kae ʻumaʻā e fanga makapuna, tāpuaki mai e siasi, ʻo lotu atu ki Hoʻofio fakamālō atu. Ko e fakakoloa e ʻaho ko eni, neongo ʻoku kofe ʻuʻuli ʻa e fakataha ʻa e ʻEiki ni, pea ʻoku kalua e laʻā e fāmili mo e laʻā e siasi, ka ko ʻemau fakafetaʻi, ʻoku kei sātai pē ʻa Sātai teʻeki liua. Ko ia ʻoku ne ʻomi ʻa e nonga mo e fiemālie. Mau lotu atu ʻo hapai atu ʻe Hoʻofio ʻa e faifekau sea ka ko e faifekau tauhi ʻa e faʻē ko eni. Mau lotu atu fakanonga mo fakafiemālie. Koeʻuhi ko e ui māʻoniʻoni kuo fai mai ʻe he faʻē ko eni. Mau lotu atu maʻa hoʻo sevāniti ka ko e pani ʻa Hoʻo ʻAfio. Fatongia mamafa kuo ne teu. Koeʻuhi ko e fakahekeheka e faʻē ko eni. Tāpuaki mai. Fakaʻomi ivi, ʻomi kelesi maʻana. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ke fakakakato ki he faʻē ko eni. Tāpuaki mai ʻa e ʻUlumotuʻa. Koeʻuhi ko e teu e fakakakato e fatongia. Mau lotu pē ʻo hapai atu ki Hoʻo ʻAfio ʻEiki tokoni mai. Siʻi kau vaivai pē kimautolu ʻi he fononga. Tāpuaki mai e toenga e fatongia. Siʻi kau faifekau kae ʻumaʻā e ʻUlumotuʻa. Momoi atu ki Hoʻo ʻAfio ʻEiki tau fakakakato pē. Kae ongo mālie homau fatongia ki Hoʻo ʻAfio. Maʻu atu ʻa kimautolu kae ʻumaʻā e faʻē ko eni. Pea ke hōifua tali mai e lotu mo e hū ʻoku hake atu. Mau kole kotoa ʻia Kalaisi ko koe pē homau fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa faʻefita ko eni, Saame 23. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukomuka, ʻoku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki, ʻoku ne taki au ʻi he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, heʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau ʻoku ne fakafiemālieʻi au. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku nau sio mei hē. Kuo ke panilolo ʻa hoku ʻulu, fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Kole ki he kau hiva, fakamolemole ʻo fai muʻa ʻetau hiva fakavahaʻa lēsoni. kitautolu ke tau mohu laumālie. ʻI he fakamāvae pea mo e faʻē ko eni ʻaho ko eni. ʻUluaki ko e folofola kuo toʻo mai ke lau maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō. ʻUluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, vahe hono 15, vahe hono 15. He lau ʻa e folofola: Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi ia mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, ko e fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi. ʻO ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau naʻa ne tuku ke ʻi he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai ko ha momoʻi meʻa, momoʻi tenga pē, ha uite nai pē, ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki heʻene faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna. Pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻikai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi ko e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Kae talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano ʻe toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga mo e meʻa ʻaifuna, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa ʻaifuna. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e misi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosinoa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. ʻI ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē. ʻI he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e meʻa taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e meʻa taʻefaʻamate, pea toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi. Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo ikuna? ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate, ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala, ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Pea mālie ko eni, ki he ʻiokalasi ʻo e ʻEiki. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻEiki maʻu tofiʻa, Tēvita ʻUnga Tangitau Maʻafu, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ni, kae ʻumaʻā haʻa faifekau, pea pehē ki he siasi hono kotoa. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa mo e ongo fāmili, ki he fahu mo e siʻi fānau paea, ki he kaungā, ki he kāinga ʻofa kotoa pē, mo e ngaahi kaungāmeʻa, kuo tuku homou moʻua, ka mou ongosia mai he kiʻi ʻapisia tuʻa māʻulalo mo masiva ko eni. Fakatapu mavahe heni mo e fakaʻapaʻapa ki he kāinga ʻeiki pea mo e fāmili ʻo e husepāniti ʻofaʻanga ʻo ʻEleni Taunoa Fōmana, ko Sosaia Fatafehi Fōmana. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai mei he ope, ke tau kaungā kau ʻi he ouau ʻo e ʻaho ni. ʻOiauē, Pakilau ʻo Aotearoa, ʻapihala, mo e ngaahi kaka tupuʻa. Tuku pē muʻa ke u mapuhoi heʻeku huʻekina, he kuo tau haʻa ʻa e ʻaho mo hono houa. Ko e peau kula ē kuo ne kapa e taulanga, pea kuo fonu hia ai siʻoku kiʻi vaka. ʻE angi mei muʻa e matangi, vaka ne ʻikai tau ala. Ka ne fafana ʻa langi, mo uike atu pē ki ai. He ko e kau matatali, te nau aʻusia e fonua. Talangata ʻiate au, ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae tuku muʻa ke u fakakakato ʻa e fatongia ki he piokalafi mo e hisitōlia ʻo e pekia, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ia ʻe ʻApitangi Fisi Kailea Mafi, ko e taha ia he fanga tehina ʻo e pekia. ʻI he ʻaho 22 ʻo Fēpueli 1944, ne hifo ai e tāpuaki, pea fakakoloa ʻe Sihova e ongo mātuʻa, ʻaki ʻa e ʻofefine ko eni, ko ʻEleni Taunoa Manasakisi Kailea Pōmani. Ko e lahi taha eni ʻi he fānau ʻa Moliane Hale Sākisi Kailea mo Manase Lātū Sākisi Kailea ʻo Vainī. Ka ʻi he ʻaho 30 ʻo Mē 2022, ne ui ai ʻa ʻEleni, pea ne tali ko au hono ui māʻoniʻoni ki he ʻEiki. Ko e kakato ia e taʻu ʻe 78, māhina ʻe 3, mo e ʻaho ʻe 8 mālō, ʻa ʻene pilikimi he moʻui mo e fonongaʻanga ʻo taimi. Ko e tangataʻeiki ʻa e pekia, ko Manase Lātū Sākisi Kailea mei Vainī. Ko e fineʻeiki ʻa e pekia, ko Moliane Hale Kailea mei he Vai ko Matahiva, Haʻafeva, Haʻapai. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko 10. Pea ko e lahi taha ʻi he fānau ko eni, ko e pekia, ʻa ia ko ʻEleni Taunoa Pōmani. Naʻe ua ki ai ʻa Sipeli Kailea kuo ne pekia. Ko e tolu, ko Sēpeti Kailea ʻoku ne ʻi Tonga. Ko e fā, ko ʻĒpalahame Sākisi Kailea ʻoku ne ʻi heni. Ko e nima, ko Moimoi Manu Kailea ʻoku ne ʻi Long Beach, California, ʻAmelika. Ko e ono, ko Poasi Kailea ʻoku ne ʻi heni. Ko e fitu, ko Meletonga Mitchinson ʻoku ne ʻi heni. Ko e valu, ko ʻApitangi Fisi Kailea Mafi, ko eni ia ʻoku fai fatongia atu. Ko e hiva, ko Neomai Vaifoʻou, nofo Senē, ka ʻoku ne ʻi heni. Pea ko e 10, ko Silinuʻu Sākisi Manu Kailea, kuo ne pekia. Naʻe ako pē ʻa ʻEleni Taunoa Pōmana ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻa Vainī. Naʻa ne hū mei ai ki he ako lotoloto ʻa e Siasi ʻi Muʻa, Tatakamotonga. Naʻa ne hū mei ai ki he Kolisi Kuini Sālote. Naʻa ne hoko ko e tokotaha sipoti lelei ʻi he kolisi, ʻo tautautefito ʻi he lele veʻeoma mo e lele fuka. ʻI he taimi naʻe mālōlō ai ʻenau fineʻeiki, ko e taʻu ʻosi ia mei he kolisi ʻa e pekia, ʻo ne hoko atu ʻe ia hono tokangaekina Ko e toenga e paʻanga. Naʻa ne ngāue fakafaiako ʻi he Lautohi Puleʻanga ʻAvainui. Naʻa ne hiki atu ʻo ne faiako ʻi he ako teu ʻa e Siasi ʻi Pea. Naʻa ne hoko foki ko e tokotaha tuitui ʻi he falemahaki Vaiola ʻi Tonga. Naʻe maʻu hoa ʻa ʻEleni Pōmana kia Siosaia Fatafehi Pōmana, foha lahi ia ʻo Tēvita Pōmana, pea mo Sālome Pōmana ʻo Vainī. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko ono, ko e toko ua fefine, mo e toko fā tangata. Ko e lahi taha ʻi he fānau ko ʻAlaviola Pōmana. Naʻa ne maʻu hoa kia Sifa Tukutau, ko ʻene mamaʻo, ʻo maʻu ai e fānau ʻe toko fā, mo e makapuna ʻe toko valu. ʻOku ne lolotonga maʻu hoa kia Misa Alex Onosaʻa. Ko e fika ua, ko Owen Pōmana, naʻe maʻu hoa mo e fānau ʻe toko fā, mo e makapuna ʻe toko ua. Ko e fika tolu, ko Viliami Fakahafua Pōmana, naʻa ne maʻu hoa mo e fānau ʻe toko fitu, mo e makapuna ʻe toko ua. Ko e fika fā, ko Sālome Pōmana, naʻa ne maʻu hoa mo e fānau ʻe toko tolu. Ko e fika nima, ko Tēvita Pōmana, kuo ne pekia. Pea ko e fika ono, ko Maikolo Pōmana, maʻu hoa mo e fānau ʻe toko tolu. Ko e moʻui fakalotu ʻa e pekia. Naʻa ne hoko ko e fefine malanga. Naʻa ne hoko ko e fefine akonaki. Naʻa ne hoko ko e tauhi ʻaho. Naʻa ne fai lautohi fakasāpate. Pea ko e taha e ngaahi fatongia naʻe tokanga ki ai, ko e tuitui ʻa e ngaahi kāuni hiva ʻa e Siasi ʻo Vainī. Ko e tokotaha moʻui lelei, naʻe ngāue tōnunga mo ʻaufuatō ʻi he feituʻu kotoa pē naʻe ngāue ai. Ko ʻEleni, naʻe hoko pē ko e faʻē ʻi he toenga hono fanga tehina, pea mo e fanga tuongaʻane. ʻOku ou manatuʻi heni ʻene akoʻi au ke u lava fakahēkesi au, taimi naʻa ku kamata ai he kolisi. He ko e taha ʻo e tokotaha moʻui fakafalala. ʻI he ʻaho ni, ʻosi mālōlō ʻa e taʻokete ni, ʻoku ʻikai te u ʻilo pe pounga fēfē ʻa e pei pē kiate ia e ngaahi fatongia kotoa pē kuo ne fai maʻamautolu. Ko e mālōlō eni ʻa ʻEleni, ʻoku ʻi ai ʻene fānau ʻe toko ono, mokopuna ʻuluaki ʻe toko 21, mokopuna ua ʻe toko 12, kātoa e fanga mokopuna ʻe toko 33. Ko lau ʻa ʻEleni, mau ʻofa lahi atu ki ho fai fatongia, mālō e tōʻonga, mālō e tā sīpinga lelei, ke mau muimui atu ki ai, ʻofa atu. Ua e folofola himi, tau fakaheka atu ʻa e faʻē fitani, Pea ko eni e himi manako ʻa e faʻē ko eni. 421. 421 mo mea pē ʻi lalo. ʻE ʻEliatua, ʻo fuʻu kavenga ē. Tuku ke fua he ʻOtua ʻo meʻa kotoa pē. ʻE tuku pē ki ai ho ngaahi meʻa mamafa. Te ne poupou ho ʻatamai mo tofa ho hala. Ngāue ʻa e ngaahi ʻao ʻo tali ʻene angi. Ko tahi ʻoku laolao, tālolo ʻa e mata. Veesi fakaʻosi. ʻE, ʻoua ʻe siʻi tālaʻo. Te ne mafai hoʻo meʻa. ʻE lava pē ʻa e faingataʻa. Ko e fuli ʻe fue. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu atu ki he ʻEiki Nōpele, Tēvita ʻUnga, mo houʻeiki. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ʻoku ou tui pē ʻoku ne meʻa mai ʻi he ope he ʻaho ko eni. Fakatapu atu kātoa ʻo Haʻa Hovea Lahi. Pea kia ʻApihala, Fale Matāpule. Tapu atu ki he Faifekau Pule ʻo Tokaimānanga, kae ʻumaʻā e kau faifekau kuo nau meʻa mai ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Tapu atu ki he ongo setuata, ʻAposetolo Tupou-Fia, pehē ki he siasi hono kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. ʻI ai e fakatapu makehe heni ki he pekia ʻoku toka, ʻEleni Manukailea Sākisi Pōmana. ʻI ai ʻa e fakatapu ki heni ki he uitou, Fatafehi Pomana. Fakatapu atu foki heni kia ʻEpalahame, kae ʻumaʻā e ngaahi tuongaʻane, pehē foki kia Meletonga, pehē ki he ngaahi tehina. Tapu atu ʻAlaviola Salome, pehē ki he ngaahi tehina. Tapu atu foki kia Owen. Lave pē ʻoku ʻi ʻAositelēlia, ka ʻoku ʻikai ke ne lava mai. Ka pehē ki he fānau, hono kotoa pē ʻa e tokoua ʻo Owen. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Pea ʻoku fakatapu atu ki he fāmili hono kotoa pē. Pea ʻoku fakatapu ki he ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, pehē ki he kau ngāue fai fatongia fakataha pea mo e pekia ni. ʻOku ʻi ai e fakatapu makehe atu kiate kimoutolu. Talangata muʻa ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakamonū ʻa e koloa kuo fakaʻinasi ʻaki ʻa e kiʻi motuʻa ni ʻi he fai ʻaki haʻatau taʻataʻalo fakaʻosi ʻi he helo ko eni. Faʻē Fita, fai e ui ʻa e ʻOtua Māfimafi kiate ia ke foki ange ki he ʻapi kuo ne teu maʻana. Teʻeki fai ʻa e malanga, ʻoku ou fie kau fakataha pē muʻa ʻEpalahame kae ʻumaʻā Meletonga, ʻAlaviola kae ʻumaʻā Salome, pehē ki he fānau mo e fanga makapuna, ʻa ē ke u fakafofonga pē muʻa ʻa e vahefonua Tonga, kae ʻumaʻā e vāhenga ʻAokalani Manukau, Siasi Metotisi. ʻA e fie kaungā mamahi fakataha mo kimoutolu ʻi he ui kuo fai ki he taha ʻo e ngaahi faʻē ʻa e siasi. ʻUmaʻā foki mo Setuata, kae ʻumaʻā e siasi naʻa ke ʻofa ai ʻo lotu hūfia, ʻe mau kau fakataha pē ʻi he fie kaungā mamahi fakataha mo kimoutolu. Peau kāfakafa kuo hake he loto fale ʻo e fāmili, pea kuo ongo naʻa ne mateaki he loto fale ʻo e siasi. Tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki e faingamālie ko eni ke u heiʻilo naʻa ku lava ke tau vakai kotoa pē ki he ʻata ʻo e fefine ni he moʻui, hono ʻomi kiate ia ʻe he ʻOtua maʻana. Ko e potu folofola ʻe fai mei ai ha malanga ʻi he ʻaho ni, naʻe ʻomi pē ia ʻe he pekia ko ʻene Saame manako pē eni, ʻa e Saame 23. Pea naʻa ne ʻomi hangatonu pē ʻa e veesi ʻuluaki, ko ʻeku veesi ia ke fai ʻaki ʻa hoku malanga ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e Saame mahino pē eni mo kimoutolu. ʻA e Saame ko eni. Saame 23, ʻuluaki veesi, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai pē te u masiva. Pea ʻoku ou fakakaveinga ʻaki pē ʻa e veesi ko eni, ʻa e kaveinga ko hoku tauhi ʻa Sihova. ʻOku ou tui ko e meʻa pē ia naʻa ne fakaʻamu ko ē ki ai, ʻe fatu pē mei he meʻa ʻoku tau ongona pē mei he moʻui ʻa e faʻē ko eni, ko ia tofu pē. Tau fakatahataha mai ki heni, ke tau kau fakataha pea mo Fatafehi kae ʻumaʻā e fāmili, ʻi he ui pea tau kātoangaʻi, pea tau fakafetaʻia, ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni he taʻu ʻe 78 mālō. He ʻoku tau ongona kotoa pē ʻa e moʻui naʻe fononga ai ʻa e faʻē ko eni. ʻOku fokoutua he ʻanepō, pea u vakai atu ki hono ʻata ʻo e pekia, pea u talaange ki he faifekau pē, pea u ʻapitanga, pea u talaange, "She's a very beautiful lady." Pea ʻoku ʻikai ke toe kehe heʻetau vakai ki ai, ʻene kei talavou siʻi. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku ʻi ai pē mo e fakaʻeiki ʻe taha ʻa e siasi ʻoku toki fai hono malanga ʻi he 10, tatau pē mo eni. Ko e kiʻi tamasiʻi taʻu 4 ia. Ka ko ʻene lēsoni ʻoku na tatau pē mo eni. ʻA e taimi kotoa pē ʻoku fai atu ai ʻa e aʻu atu kiate ia ʻi he māhina, ngaahi māhina foʻou, ʻoku tuʻu e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo lau mai ʻene lēsoni. Ko ia tofu pē eni pea mo ʻEleni Pomana, ko ʻena ʻaho taha, ʻena lēsoni taha pē. Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, heʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻikai ke ofo ha taha ia ai. ʻOku mou meaʻi ko hono ngāueʻaki ko ē ʻe Sīsū ʻa e fakatātā ko ē ʻo e fanga sipi ki hono kau muimui, ʻa e tauhi sipi pea mo e fanga sipi, ʻo ʻuhinga kiate kitautolu pea mo e tauhi, tuʻo 200 hono ngāueʻaki ʻe Sīsū ʻa e lea ko eni he folofola. ʻIkai ke tuʻo 20, ʻikai ke tuʻo 100, kae tuʻo 200 hono ngāueʻaki e kupuʻi lea ko eni he folofola. Pea tā neʻineʻi ke talaloto pehē ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita, ʻo ngāueʻaki ʻa e Saame 23 mei he vakai ʻa e sipi ki hono tauhi. ʻOku ʻikai ko e vakai eni ʻa e tauhi ki he sipi, ka ko e vakai ʻa e sipi ki he tauhi. Ko ʻeku malaʻe ko e ngoue. Kamata pē mei. Pea ʻoku ou ʻilo lahi ʻaupito ʻaupito ki he natula ko eni, e monumanu ko eni. I'll say it in English. The sheep, I would say that one of the stupid animal in this world, ʻa e sipi. Kapau te mou fakatokangaʻi e ngaahi tuʻuaki kotoa pē, ʻoku kau e sipi ia he monumanu faingataʻa ʻaupito ʻaupito ki hono akoʻi. ʻOku konga ua, ko eni pea mo ʻAositelēlia. Ko ʻena anga ko ē hona tauhi ʻa e sipi, ʻoku muʻomuʻa e sipi ia he tauhi. The other parts of the world, ʻoku kau ai ʻa ʻIsileli, kau ai pea mo e ngaahi feituʻu ko ē ʻi ʻIulope, ʻoku kehe ia. ʻOku muʻomuʻa e tauhi, kae muimui atu ʻa e fanga sipi mui. ʻIkai ke u laveʻi pe ko e hā ʻa e ʻuhinga e fakafaikehekeheʻi pehē. Ka ko e natula ia ʻo e tauhi sipi he ngaahi fonua ko ia ʻo māmani. Mou fakatokangaʻi, ko e ngaahi taimi pē ko ē ʻoku muʻomuʻa e sipi, pea kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku tokanga ia he lilifa ko eni, fakaholo atu pē ʻo tatau ai pē ʻenau ngangana ʻanautolu ia ki lalo, ʻoku kei ʻalu pē sipi ia. And that's why I said, sheep are very stupid sometimes. ʻOku pehē ʻa e natula ʻo e monumanu ko ē. Pea kapau ʻoku pehē e natula, pea ʻoku totonu pē ke ʻi ai ha tauhi ʻoku makehe ange. Koeʻuhi pē ko e fanga sipi. They have to have a shepherd who knows the sheep very well. Ke tā neʻineʻi ke fili he faʻē ko ē ʻa Sihova ko hono tauhi. Naʻe ʻi ai e kau ako malanga ʻi Tonga. Pea naʻe Talaange he faifekau, mou meaʻi mai pe ko e hā e malanga ʻoku faingofua taha hono malangaʻi ʻi he ngaahi malanga ʻoku fai. Mate atu e kau tama ko ē, ʻoi ko e malanga Sāpate, ko e malanga Pulelulu. Talaange he faifekau, ʻikai. Ko e malanga putuhi. Ko hono faingofua e malanga putuhi. Meʻa ko e taimi ni, ʻoku te malanga atu kita ʻoku mohe ka fāmili ia. Mou ʻā mai, ē? Fononga. ʻA fakaʻosi ʻeni ʻo ʻEleni fāmili. Naʻe pehē ʻa e natula ʻo Tēvita. Naʻe ʻikai ke ngāue ia he McDonald, pe ngāue ʻa Tēvita ngāue fakapuleʻanga ʻi ʻIsileli he ʻaho ko ia, ʻikai. Ko ʻene ngāue naʻe fai, ko e tauhi ʻa e fanga sipi ko ia ʻa e fāmili pea mo ʻene tamai. Ko e Saame 23, ko e talaloto eni he aʻusia moʻoni, pea mo e ʻiloʻilo pau ʻi he vakai ʻa e sipi ki he tauhi ʻa e tauhi sipi ʻoku fai kiate ia. ʻIo, ʻa e ʻofa ʻa e tauhi sipi ki he sipi, ʻa ʻenau fiefia mo mākona ki he tauhi ʻa e tauhi sipi, ʻa ʻene lalata, ko e nofo melino ʻa e sipi pea mo hono tauhi. Ko e fungani ʻo e potu folofola ko eni, lahi hono ngāueʻaki hangē ko ia ko e Saame 23, mou meaʻi pē. Ko ʻetau lau, toe lau, toe lau, toe lau. Ko e lahi ange ko ē ʻete lau, ʻoku ne ʻomi maʻu pē kiate kitautolu e meʻa foʻou. ʻOku ou tui ʻoku mou anga maheni pē mo ia. Ko e lau kotoa pē ʻoku ʻilo ai ʻa e meʻa foʻou. Pea ʻoku pehē ʻa e pongipongi ni. Naʻe ʻomi ʻe ʻEleni Pomana e potu folofola anga maheni ko eni, ke tau ʻilo ʻa e meʻa naʻa ne manako ki ai ki he folofola. ʻA e ʻuhinga ko ia naʻe tefito ai ʻene manako ki he folofola ko eni. Her mother died when she was 19 years old. Taʻu 19. Ka mou fakaʻuta ange ki ai. Taʻu 19. Tau fanongo hisitōlia, nofo mai pē mei he ako. Ui ko e pekia e faʻē. Ke fakakaukauʻi ʻa e toko hiva ko ē mui mai hono tuʻa. Can you do it? Ko e hā e meʻa naʻa ne lava ai? Talamai ʻanepō ʻe ʻAtanga, taimi naʻe pekia ʻenau faʻē, ko e siʻisiʻi taha Sili, ʻoku maheni lelei pē, naʻa mau siasi pē mo Sili. He was 2 years old. Toe kiʻi lahilahi ange ʻAtanga, mahino pē ʻAtanga naʻe pau. Taʻu 6. Nofo mai e taʻu 19 ke tauhi, ke tokangaʻi, ke fai e fatongia ʻo e faʻē. And she was a teenager. How can you do that? Lava fēfē ke ne fai? Naʻa ne fai eni, koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻa ne fili, ko Sihova, ko Sihova pē ʻa hoku tauhi. Meʻa naʻa ne lava ai. Taʻu 19. Ko e taha ia he ʻīmisi ʻo e ʻOtua naʻe ʻomi ki he tangata, ko e moʻui fiefia. Ko e talaloto ia ʻa e siasi ʻo Lotofia. ʻA ia naʻe siasi ai ʻa e faʻē ni. Fefine fiefia. Ko e faʻē naʻe moʻui fiefia. Ko e lea ʻoku fiefia. Ka hiva ʻoku fiefia. ʻA ia ka fai ʻene lotu, ʻoku ʻi ai ʻa e loto houngaʻia he moʻui, pea ko e fakaʻilonga ia ʻo e fiefia. Pea kapau ʻe foaki, ʻoku foaki he vēkeveke, ko e fakaʻilonga mo ia ʻo e fiefia. Pea ko e hā haʻane ngāue ʻe fai ʻi he loto fale ʻo e siasi, Naʻa ne fakahā he taimi kotoa pē ʻa e laumālie fiefia ʻi hono loto. Pea ko e taha ia e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOku tau ōmi ke tau kātoangaʻi, ke tau sio pea tau vakai ʻa e hoʻata ʻa e ʻOtua he moʻui. Ko e fefine loto fiefia. Ko e ʻīmisi ʻe taha ʻo e ʻOtua naʻa ne ʻomi ki he tangata, ʻo kau ai ʻa e fiefia. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau tui he pō, ʻi he ʻaho ko ē. Naʻa ne fai ʻa e fatongia he taʻu 19 ʻo fononga ai ʻa ʻene moʻui, koeʻuhi, she was proud of it. Naʻe ʻomi he ʻOtua maʻana. Koeʻuhi ko e meʻa pē taha. Naʻa ne fakapapauʻi ʻi heʻene kei, ʻene hoko ko ia ʻo fetongi tuʻunga e faʻē, ko hono tauhi ʻa Sihova. Palōvepi vahe 17 veesi 22. Ko e loto fiefia, ko e faitoʻo lelei. Ka ko e laumālie maumau, ʻoku ne fakamaha ivi. Logic pē ʻetau fakakaukau ki ai. Meʻa faitoʻo lelei foki meʻa ko e fiefia. Ko kinautolu ko ia ʻoku nau faʻa moʻui mamahi, ʻo faʻa tafulu ngaahi faʻē. Ko e fiefia eni tau vakai ki ai he moʻui. Ko e faitoʻo lelei ia, pea tā neʻineʻi ke ne ʻilo, ko e taʻu 19 ke ne tauhi e fānau ko ē, ko hono laumālie, ʻoku fiemaʻu ki ai e fiefia. Ko e fiefia kāinga, ʻoku huʻu pē mei he loto lelei. Fonu ʻofa, fonu he melino ʻa e ʻOtua, pea ko hono lea ko e fakafiemālie. Naʻe tui ʻa ʻĒleni ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e fakafiemālie. Ko e veesi 2 ia ʻo e Saame 23, ʻoku ne taki ki he ngaahi vai fakanonga. Ko e aʻusia eni ʻa ʻĒleni. Ko Sihova Sāloni, ko e ʻOtua ʻo e fakamelino. Ko e loto melino, ko ho loto ʻoku nonga, ko e loto ʻoku fiefia. Talanoa ki ai e tohi Fakamaau vahe 6, ʻa e taʻimālieʻia ʻa e ʻOtua ʻia Kitione. Kitione, langa ʻe Kitione ʻa e ʻōlita ʻa e ʻOtua. Pea naʻe ui ia ko e ʻOtua ʻo e melino. Naʻe aʻusia ʻe ʻĒleni ʻa e melino ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. Ko ia naʻa ne ʻomi ai he Tamai ʻa hono ʻAlo ko e Pilinisi ʻo e melino. Talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma vahe 5 veesi ʻuluaki mo e 2. Ko ia tau tuku ke fakatonuhia kitautolu ʻe he tui, ka tau maʻu melino ai hotau ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. Ko hono lea angamaheni kāinga mo e kau Kalisitiane tokolahi, ko ha laumālie lelei. Tau ngāueʻaki maʻu pē e lea ko eni ki ha taha ʻoku loto lelei, ki ha taha ʻoku tau sio ki ai ʻoku fiefia, ko e laumālie lelei ʻoku ʻi ai, pea ʻoku ne fakahā ʻa e fōtunga ʻo e koloa ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku faʻo ʻi hono loto. Tā neʻineʻi ke ne tauhi ʻaki ʻa Sihova, he ʻoku tauʻatāina ai ʻa hono laumālie. ʻIkai ha loto moʻua ʻe taha, ka ʻoku fanauʻi ʻe he laumālie fiefia, mo ha loto lelei, pea mo ha laumālie ʻoku tauʻatāina. Ko hono fehangahangai ʻo e loto tauʻatāina, ko e loto moʻua. Neongo pe ko e hā ha meʻa, ʻoua te mou loto moʻua. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou kole ʻi he lotu, mo e hūfia, mo e faʻa fakafetaʻi. Siasi ʻo ʻĒleni he ʻaho ni. ʻUlumotuʻa, kae ʻumaʻā Meletonga, ʻAlaviola, kae ʻumaʻā e toenga e fānau, siʻi ʻOueni pea mo e fāmili he pongipongi ni. Naʻe ʻilo pē ʻe ʻĒleni, ko e tauhi ʻaki ʻa Sihova, ʻoku tauʻatāina ai ʻa hono loto. Ko e tuku ki he ʻEiki ʻa e meʻa kotoa, he lotu, pea mo e faʻa fakafetaʻi. Lotu mo e faʻa fakafetaʻi. Talanoa ki ai ʻa Sīsū, pea mo e ākonga naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū, ʻa Pita, ʻi he matātahi. Hono ʻeke ange ʻe Sīsū kia Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Talaange ʻe Pita, ʻio Sīsū, ke ʻilo pē ʻoku ou ʻofa ʻiate koe. Toe ʻeke ange ʻe Sīsū kia Pita, Pita, hono tuʻo ua ia, ʻoku ke ʻofa ʻiate au? Talaange ʻe Pita, ʻio Sīsū, ʻoku ke meaʻi pē ʻoku ou ʻofa lahi ʻiate koe. Talaange ʻe Sīsū, fafanga ʻeku fanga lami. Toe talaange ʻe Sīsū hono tuʻo tolu, Pita, ʻoku ke ʻofa moʻoni ʻiate au? Talaange ʻe Pita, ʻio Sīsū, ʻoku ke meaʻi pē ʻoku ou ʻofa kiate koe. Toe talaange pē ʻe Sīsū, fafanga ʻeku fanga sipi. Kapau ko ʻetau nofo hifo ʻoku talanoa ki ai e Saame 139, pea mo ʻetau tuʻu hake, teʻeki ke tau puʻaki ha lea hotau ngutu, kuo ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Ko e hā e meʻa naʻa ne toutou ʻeke ai kia Pita, ʻeke ai kia Pita, pe ʻoku ʻofa ʻiate ia? Meʻa ni, naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Sīsū ʻa e meʻa ko ē ʻe puʻaki mai ʻe Pita. Ka ko eni fāmili, taʻo mai kāinga ni kotoa he ʻaho. Naʻe fakaʻamu ʻa Sīsū ke puʻaki mai ʻe Pita. ʻOsi ʻilo ia e loto ʻo Pita. But he wanted to hear from this disciple. I want to hear the words from your mouth. ʻOku ou fakaʻamu ke u fanongo ki he lea mai ho loto. ʻOku ou ʻilo e meʻa te ke leaʻaki, ka ke lea mai ʻaki. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he faʻē ko eni. Ka fanongo he talaloto ʻanepō ʻa Viola. Manako talanoa mo e ʻEiki. Manako lotu. Ka tā neʻineʻi pē ke ne ʻotu ke ne hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sihova ko hono tauhi ia. ʻI he faʻa talanoa ke ne puʻaki, ke leaʻaki hono loto ki he ʻOtua. Ka hili eni, te tau tuku ʻa e pekia ki faʻitoka ki he garden ko ia ʻi Papatoetoe. Sooner or later, it's either you or me, te ta hoko atu eni. Pea ngata ai tautolu ia. Naʻa mou fanongo pē he talanoa ki ai, ʻa e talanoa ʻanenai. Tau tuku e pekia, pea ngata ai e sino ia e pekia, pea tatau pē mo kitautolu, pea naʻe tala he lēsoni ʻanenai pea toki foki hota sino ʻo taua ia ki he efu. Ko e meʻa ia naʻe faʻa talanoa ai ʻa Sīsū pea mo e ʻOtua, ʻa ʻEleni ko ē pea mo e ʻOtua. That's the very reason why. Naʻe talanoa maʻu pē, pea fai ʻene talanoa, pea fai ʻene hū, pea fai ʻene fakafetaʻi, pea fai ʻene lotu he ʻene ʻilo pau ʻe ngata e sino he efu, ngata heʻene fakafetaʻi. Ko ia ia ʻoku tukituki ʻaki he ʻaho ni ʻe ʻEleni ki hono ʻOtua. Nothing else. Ko ʻene fakafetaʻi ia. Fanga makapuna, how many times do you praise your Lord? Ke hangē ko hoʻomou grandma Toka ʻi he ʻaho ni. And that's the challenge. Ko ʻene pule ia ʻa ʻEleni kiate kitautolu. ʻE ngata kitautolu he efu, ko ʻeku fakafetaʻi pē, ko ʻeku talanoa pē mo hoku ʻOtua. Ko ia ia. Te u talanoa ʻaki ki he ʻOtua ʻo fai ʻaki e tukituki. Pea toki tala ai e mālō ʻo Sihova he taimi kuo tohi ai hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Naʻa ne ʻilo mei he Saame 23, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ko ia hoku māʻoniʻoniʻanga, ko Sihova Sitikenu, ko hoku māʻoniʻoniʻanga ʻa e ʻOtua. Ko koe Sihova hoku māʻoniʻoniʻanga. Veesi hono 3, ʻOku ne taki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Talanoa ia Sēnesi. Taimi naʻe veiveiua ai ʻa ʻĒpalahame. Ko eni kuo ʻikai hano hako, ʻikai hano hako. Pea toki folofola ange ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ko ʻEliesa ia ʻĒpalahame ʻe ʻea kiate koe. Ko e tokotaha ko ia ʻe ʻea kiate koe, ʻe haʻu ia pea mei ho manava. Ko ia ia ʻe ʻea kiate koe. Fifili ʻa e pēteliake ko eni. ʻE lava fēfē? Talaange ʻe he ʻOtua, hū ki tuʻa. Hū ki tuʻa ʻo sio ki ʻolunga ki he fetuʻu ʻo e langi. Pe te ke lava ke ke lau. Pea toki folofola ange ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻe pehē tofu pē ho hako. Pea ko eni hono hiki tohi ko ia Sēnesi. Pea naʻa ne lau ia maʻane māʻoniʻoni. Naʻa ne lau ia maʻane māʻoniʻoni. Kāinga, Laviola, kae ʻumaʻā e fānau, Melitonga, kae ʻumaʻā e fanga tehina, ʻĒpalahame, ʻumaʻā e fanga tehina. Ko e tui ʻa e fefine ni, naʻa ne ʻilo ko ia hono māʻoniʻoniʻanga. Tatau pē mo koe mo au. Ko ʻene pole ʻoku ʻomi kiate kitaua. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ne tauhi ʻaki ko ē ʻa Sihova he taimi hono kotoa pē. He naʻa ne ʻilo ko Sihova pē ʻa hono māʻoniʻoniʻanga. ʻI hono lakanga fakalotu, ko e fefine akonaki, tau fanongo pē ki ai, ko e fefine malanga. Ko e tauhi ʻaho mālōlō, naʻa ne tauhi ʻa e tui totonu, ʻa e tui ki hono ʻEiki. ʻIlo ʻe ʻĒleni, ko e tauhi ʻaki ʻa Sihova, pea mo ʻene tui, ko ia ʻa ʻene māʻoniʻoniʻanga. Simple as that. Taimi ʻoku tau tui, tau vakai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, mo tau ʻilo ʻi loto. Tauhi ʻe he fefine ni ʻene tui totonu. ʻIlo pē ko hono māʻoniʻoniʻanga ia. Ko e ʻOtua Sitikenu, ko hotau māʻoniʻoniʻanga. Ko e fefine angalelei eni. Fefine fakaʻapaʻapa. Moʻui fakatōkilalo ʻa ʻĒleni. ʻI ai pea mo e tānaki ʻe taha heʻeku vakai ʻanepō ki he ngaahi manatu melie, ʻoku tānaki mai mo e foʻi lea ko e kalusefai. Fefine kalusefai. When you are 19 years old, ʻoku lahi hoʻo fakakaukau, ʻa ia ʻoku totonu ke ke nofo koe he faʻahinga fifili atu ʻo tesi e ngaahi boundaries. Fefine ko eni, taʻu 19. Moʻui fakatōkilalo. Foki mai ki ʻapi ke tauhi e fānau. What a life, eh? Moʻui fakaʻapaʻapa ia e fefine ko eni fakatōkilalo. Ko e fakaʻilonga ʻo e moʻui ko ia, ko e tokotaha ʻoku manavahē ki he ʻOtua. Ko ia e taha ʻo e ngaahi ʻulungaanga ne hoʻata ai ʻa e ʻOtua ʻi he moʻui ʻa e faʻē ko eni. Saame vahe 34, veesi 9 mo e 10. Mou ʻapasia kia Sihova, ʻa e kau lotu ʻaʻana. He ʻoku ʻikai ha masiva ia ʻa e kau ʻapasia kiate ia. Ko e hā e fakalea ʻo e veesi ko eni kuo ʻomi ʻe ʻĒleni Pōmana? Ko ʻeku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Ko ia naʻe leaʻaki ʻe he ʻāngelo kia ʻĒpalahame, ʻoua te ke ala ki he tama. Manatuʻi he taimi naʻa nau aʻu ai ʻa ʻĒpalahame pea mo hono foha ki he tumutumu ko ē ʻo e moʻunga, pea fakamoʻoni ʻa ʻene ʻapasia ki he ʻOtua. Ko ena ia ʻa e lami, talaange he ʻasi mai ʻāngelo, ko ena ia ʻa e lami ke fai ʻaki ʻa e feilaulau, feilaulau, he kuo tokonaki pē ʻe Sihova maʻau. Ko Ko e ʻOtua naʻe tauhi ʻaki ʻe he pekia, ʻoku ne poleʻi ʻaki kitautolu. ʻOku tokonaki ia maʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻapasia kiate ia. Taha neʻineʻi ke tauhi ʻaki ʻe ʻĒleni ʻa Sihova, pea naʻe ʻikai masiva ia ha meʻa, he naʻe tokonaki pē ʻa e ʻOtua maʻana ke fai ʻaki hono fatongia he taimi naʻe taʻu 19 ai ʻa e moʻui. Lau e kiʻi Saame ko eni. Pea tau foki ʻanepō toe kiʻi vakai ange ki he Saame ko eni, ke fanongo ko hono faiva ʻa e tuitui. Lotu ʻaki ʻe he faifekau ʻanenai ʻa e talēniti ʻo e fefine ni. ʻA ʻene nofo ke hokohoko, patches, ʻa e ngaahi kongokonga tuitui, ngaahi kongokonga tupenu, ʻo fai ʻaki, ngāueʻaki ʻa hono talēniti. Naʻe taʻekehekehe kotoa pē ʻa e talēniti naʻe ʻoange ki he tangata pea mo e fefine, kau ai koe pea mo au. Ka ko e talēniti ʻo e fefine ko eni, tuitui, vala ai ʻa hono fanga tokoua mo hono fanga tuongaʻane. Pea ne ngāueʻaki hono talēniti he ʻoange ʻe he ʻOtua maʻana ke ngāue ʻaonga ʻaki he moʻui. Fefine ʻaonga. He naʻa ne tauhi ʻaki ʻa Sihova. Fefine fakatōkilalo. He naʻa ne tauhi ʻaki ʻa Sihova. Fefine fakaʻapaʻapa. Fefine ngāue mateaki. ʻĒleni, Manukailea Sākisi Pōmana. Mau salute kotoa kiate koe. Kuo ke tau e tau lelei, kuo ke lava ia fakapuepue moʻui. Lava atu ʻa e Tamai ʻo maʻu ho kalauni pea mo e pale. Kuo ne teuteu maʻau ʻi he ʻapi kuo ne teuteu. Muʻomuʻa atu, ke toka he melino mo e ʻofa ʻo hotau ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, mou kātaki, mou meʻa hake ʻo lotu. 499 ʻo e himi. Ko siʻetau moʻui ko e fuʻu vahanoa. Mafai ʻe hai ke fakaʻuli he potu taʻeʻiloa. Ko e fononga ia fonua faingataʻa, tuʻupupu hono ilifia, mofi hono hala. ʻE Sīsū ko e taukei ʻi he toafa ni. ʻE fakaʻilo ʻa e lelei ke u laka atu ai. tau laka atu he hala kuo tofa, ʻo ʻoua ʻe tuka ʻi ha tau pe afe ha koloa. Hili e kelesi pea tau fakakakato, tau toki fakaʻosi pē ki he faʻitoka. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo e fakataha ni ʻo na hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. You guys can watch it today. 19 years old, eh?